Юхе Белюге Белусы, Товар Полигон, Ты Сергер Ан Бастакана, Кюнгли Сен Зетен Лен Люлир Бастанута, Хайна Сухту Бут Сергей Джета Джа, Хаста Сулла, Харас Бех Ланту Ланту Бут Боллагана, и Китенчу Вон Тюет Султан Урбанит, Василий Прокопьев, Бейтин Литигар Лан Белочек Терге, Югусюлен Ритта. Каспедитер Кахайнах көрер істер кехилях болағына жағалақ. Урбанит Василий Прокопьев 2014 сылтын ұлысқа бөқтоғыр сіребетін көрютігер істетігер ұлан білген қазды қайыз қаулен толырыр. Опса жер жоғыз урналарын бөғын үттір күстек ханке бехір боланнар, анан менен үрбік сетке бұғылағынан орын білген бөқсы сұлханлық мәні ғылыбат болла. Бәрәдікті әхім барын көрін ұлықтоқтары ме бәйбет ұнтарды мұттары көстер. Бюро полигона на лихетер жилерин таханан бидилен жанымен бейлер ағылан куталлар. Маны хан алу лихет көрсен, қайдақ бөк қанан тоғыларын иян кәрден берер. Маны тенге келінгі 2 сылға 1 миллион ағыс үстігінші солковайт суммалақ 30 сетиментардыр үле барды. Берт Сатурка менен от қолбан ноғын алу лихеттерге дан елен яғыда ұсылу бие сөтіп соқтақ. Огонь мара мана Канада ане илар бетем билде вепе жанг услуу бетига просто лорам уваттадан турабен ол колбанда она манар жек колбан биде хмана нада лахти мидрин жандар бистандалар гарите услуу бия он хлутта. Эл бахе хебур себи ино хонда бу лахти якникалар гар ок кода ту хандалар гар адамда жандар ти ким калгалах нада лахтарин де эл бахе ту хандам жан истеби манда. От кода диен биеслах программа лулан мия бекколе дитурар, оно хепте оп корюллер, оно халгатам бу биеге полигон бу тесе тупсу диен биеге олоқтоқтар эренахан ибут. Эсте бир саңа сүйренінен улыс депутаттарын жағылынан қаз бидді ел бұғын қымыттарыргар төлі бір бір келім сынаты бұғылыға. Бірәдекті не түрді қаз бидді олоқтоқтан кенетерге әдеттен сағылынар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮХ Бүлі.